Tajenwitt n Ǧeḥḥa, tneqqes ḥaggu. Deg wid-nni d-iruḥen yakan s axxam n Ǧeḥḥa. Niqal-nsen deg ubrid, ɣur-s ur d-ssawaḍen ara. Netta d ticumna n ɛeṭṭel, ad yekker inṭeq ar yemma-s. Tmeṭṭut-is yin-asent: "Slemt-iyi-d a tullas, azekka i d-asen medden, wissen ṣṣbeḥ wis tameddit. Widen ibɣan ad iyi-nɣen, mḥun later-iw si ddunit." Tenna-as yemma-s: "Acu n tnaɛurt i d-yewwi mmi ad s-nexdem?" Yenna-as: "Ḥess-d ihi a yemma, attan tin ɣer nxemmem. Ad neṭṭef yiwet n tembult, neččar-itt akked yidammen. Ad tt-uqmeɣ i tmeṭṭut-iw deg umgerḍ-is ha-t-ayen. Mi ara d-asen ad tt-snedheɣ, zuni ɣef yiwet n tɣawsa. Nettat ad tezɛef fell-i, ad iyi-d-terr ccnafa. Di nekk zuni ad tt-wteɣ s lmus ɣer tembult-nni. Nettat teɣli texbibeḍ, nutni lhun deg idammen-nni. Nutni ad iyi-d-inin: 'Aha, d acu txedmeḍ a Ǧeḥḥa?' Ad ttun tin iɛeddan, lhun-d d tin n wass-a." Azekka-nni taṣebḥit, atnaya ad d-ssiwḍen. Ssiwlen-as: "A Ǧeḥḥa, ffeɣ-d ɣer inebgawen." Ini-asen: "Anwa akka wagi?" Ini-as: "D imeddukal-ik." Ini-asen: "Lɛeslama-nwen." Ini-as: "S teqriḥt-ik." Ini-asen: "Wah a leḥbab, iyyaw kecmet-d s axxam." Ini-as: "Nexḍa axxam-ik, niɣ nusa-d ad nemyuzzam." Ini-asen: "Iyyaw kan tura, ad tfeḍrem imir-nni, ad d-yawi Rebbi tawwurt, niɣ ɣur-s frant irkelli." Ini-as: "Ur ntett ara." Ini-asen: "Gulleɣ s Rebbi." Ad asen-d-ifk lfaḍur, aẓen ad ččen imir-nni. Isiwel-as i tmeṭṭut-is. Ini-as: "Awi-d aman ziɣ." Nettat ad tawi ɛiwed-as. Ini-as: "I wayen i m-nniɣ?" Ssin ad yekker ɣur-s, ad d-ijbed tajenwitt-is. Iwet-itt tazzel d idammen, teɣli tmeṭṭut s lqedd-is. Ad texbibeḍ cwiṭ terked, ad terr iman-is temmut. Ad teẓreḍ deg yixef lɛid mi ara tekk deg-s tefrut. Deg wid-nni inin-as, wway gar-asen imuqel, teɣli temgerḍt gar-asen, yerna di lǧal-nneɣ irkel. I tura amek ara nexdem? Ah, tagnit mu neḥḍer ass-a. Ini-as: "Kemmel tučči-nwen, ečč ur ttɣulufet ara. Ɣur-i yiwet tjenwitt, akken la tneqq i tḥeggu. D baba i yi-tt-id-yeǧǧan, ur trehhen ur tettnuzu." Iɛeddi ɣer tmeṭṭut-is, s tjenwitt-nni as-yeslaf. Yeqqar-as deg wawal-is: "Nedheɣ s mejjir tifaf, tajenwitt-iw n Ǧeḥḥa, inaɣ tneqq tḥeggu. Ad nedheɣ akk s leḍyur, d kra tezla d amergu." Acemma akka tekker-d. Ini-as: "Niɣ tenɣiḍ-iyi?" Ini-as: "Ad temmteḍ tekkreḍ, ssin temmteḍ diɣenni. Kidem neddu-tt akka, mi kem-nɣiɣ ad kem-id-ḥyuɣ. I wakken ad berdeɣ tasa-w, terḥiḍ-iyi ad kem-rḥuɣ." Deg wid-nni ad twehmen. Ini-as: "A si Ǧeḥḥa, zenzeɣ tajenwitt-agi, nnaɣ acḥal tetɛedda." Ini-as: "Ur znuzuɣ ara." Ini-as: "Aha weddin, tilawin-nneɣ weɛrent, ddwa d tajenwitt-agi." Win kan tezɛef temɣart-is, ad yekker ɣur-s ad tt-yezlu. Alammi iɛedda tezɛef, ad yerr ɣur-s ad tt-id-iḥyu. Ini-asen: "Attan awit-tt." Ini-as: "I ssuma-ines?" Ini-as: "Tessnem leɛwayed i ilaqen ad yi-d-tefkem deg-s." Ar 100 duru fken-as-tent, ad asen-tt-ifk ad ruḥen. Ad ḥaren zerben tikli, aɣen abrid s ixxamen-nsen. Alarmi wwḍen ɣer taddart, fken-as-tt i yiwen yawi-tt. Armi d tameddit-nni, ɣer temɣart-is yessendeh-itt. As-yini yiwen umeslay, din nettat tewwet-as nneḥ. Dɣa ad yekker ɣur-s, ur yeswaḥ ara tt-id-iddeḥ. Iɛeddi ɣur-s yin-as: "Tajenwitt n Ǧeḥḥa, inaɣ tneqq tḥeggu, la tettawi tettarra." Ini-as: "Mazal lmeyyet, ḥaca twennin-it kan da." Ssin ad tt-yawi imḍel-itt, ixla axxam-is di dqiqa. Alarmi d azekka-nni, yawi-tt yiwen n umeddakel-is. Winna ad yeffer fell-as tin yeḍran d tmeṭṭut-is. Alarmi yewweḍ s axxam, yenna-as i temɣart-ines: "Awi-d aman ad sweɣ." Nettat terẓa awal-ines, ad yekker ɣur-s, iwet-itt, yezlu-tt am umezwaru. Ssin yawi-tt imḍel-itt, d ṛṛay-is tura t-yeṛwa. Ɣer uzekka-nni diɣen, ataya wis tlata. Yeffer fell-as ur s-iqqar tin d as-yeḍran i netta. Yaweḍ winna s axxam-is, yessendeh tamɣart-ines. Ur as-tettaɣ ara awal, yessukk tajenwitt deg-s. Ad iɛzem iɛzem ulac, am tmezwura tsahel. Ssin ad iruḥ yawi-tt ɣer tmeqbert ad tt-yemḍel. Azekka-nni akken nniḍen, ad d-iwerred wis rebɛa-nni. Ad yeffer ur as-yeqqar, yawi-tt iruḥ diɣenni. Yaweḍ yin-as i lalla-s: "Kker uqmeɣ imensi." Tin-as: "Tura sɛiɣ ccɣel, ar d-ttaliɣ akkagi." Ad yekker ɣur-s yenɣ-itt. Ad iɛzem ad d-tekker ulac. Ssin yawi-tt imḍel-itt, isguǧel ubuhal arrac. Ssin ad yekker ugeswaḥ, s imeddukal-is yesteqsi. Ar d-yaweḍ yin-asen: "Ah, tadyant yeḍran yid-i, tameṭṭut-iw niɣ temmut, iwet-aɣ ad d-tekker ɛeddi. I kenwi tlawin-nwen, amek sent-ḍrint-iyi?" Inin-as: "Akk mmutent, amcum ad t-ineɣ Rebbi. Ihi ad nruḥ ɣur-s, ncumm-as abrid-agi, da taggur aɣ-yexdim, ula d tilawin-nneɣ. S ifassen-nneɣ nenɣa-tent, ay nexla d ixxamen-nneɣ. Afuḥan ad nruḥ ɣur-s, tikkelt-a i nesneɣ-nneɣ. Ad yemmet neɣ ad yemmet, kker-d abrid fell-aneɣ."